guys, appíngém kumríksudung, ngok Tayung Ma channel sokké appíng Mising rongém kumríksudung. Ukum so dung, odokké ukum so video sém sin start dung. Kapila émyémílo, silo ngolukké ekdom sumpamang, kapil sumpamang émna médupé nolu. Jedo ngolukké kapé Dobur puja émna idakji édémípé aru lékoda ngoluk dolung sé, mane Kati Dobur émna idakkuna. Kati Dobur sém aké aké lidak, aké aké limang, je Dobur dém kintu appíng Mising tani mane idakna. Odokké Kati Dobur sém édémpé mani kunné kamabona. Odokké édém nolu koropé sin ajjoko share dubona. Odokké lé ngoluk kosopé raijé démkol gíya dobong. Démpan dém rasung, ríkkobém group ko démdung, ríkdum sém group ko démdung, émpidaggom donam dém ekeyop dodakkubona. Odokké appíng kalik polai. Are bau. Koroga dekki kabo. Porok, porok. Odokké raijolopé bompénammé, sé ambíné, odokké sé ísíngé, sé okang oyingé. Oyingém sin bompada, odokké ambíném sin bompada, ísíngém sin bompada na. Olop bompénammé, ready bitak bongo. Hai, odokké supak asi bidung, ajo kursupoi. Odokké guys, ukum sé silo tani apir koi kamang émpada bona yayong oyigong kedung. Mane o bulu sin party dokolom na gukang, ngolukké sé Dobur puja émyémílo, group group pé party dodak. Koka party é sin dodak mane tuli gelam na. Olo raijolo ponengém bulum dobomang ngolukké. Néng tani émé gíya momana olo Dobur ikolo na. Odokké édémípé aruké poisangém tuli sugelam dodak bona. Odokké ukum sé silo sé kuhin kamang odokké. Supak ngo émpila narikol papoyé. Appíng video dém skip mapé kala dutok. Yayong oyigong keduna pagela odokké bulum sin lebi na ngo atorong domana baru. Malabong obu bomna lebi takuna. Odokké mayum yumal dotomang odokké silo doyé bona. Ngo papu poyé, appíng video dém skip mapé kala dutok. Ajjoko pala le pagi bong. Tani kamang rong ngama. Ajon kuin katma. Jirakson jimason narikol de. Boje ko jima pe. Odokké sé obu yayong onikké mapong émnang koram bombita kui. Édém supak. Odokké yayong iti komidu bona. Sé kore. Kor sé broiler adine pa ki jani. Broiler é odokké sompa alu guti. Édém bonai dak kor sém. Odokké dé kor apong bombitakku. Supak tíngkapoyé típo dangi típo mane ngolu kosok apong bar típo keda guys, supak kapai duhun kinma bona. Porakné birak bahar. Odokké guys, supak apin do poyébong, odokké apin donam dém baru dangkan mabong, odokké silok video dé sobo guys, next video dé séku, bye.